Atjhe, o letheka le bonolo mmae. Helang, se ka imakatsa. O tseba hantle ke bua ka eng. Fela he, a re di tlohele. Butle, o ne o lebeletse ke etseng ke lle? Ke hoeletse ho fihla lentswe la ka letjha. Ke mathele ntlwaneng ke ipolaye. Ke a kgolwa ho monate ho ba wena. Wa tseba Sesotho se re motho o leleme le monate le boreledi, empa la hao le bodile le bodila. Eka ka ha ke bone hantle le kgalo bo matlo a ka nthetsa wa thuntsa mofufutso tjheke eng dikeledi tse kana ya ka noka ya phalla molato a go ipona o fedile hakakang. Wa tseba nna ntse ke nahana hore ditaba tsa motho di a nontsha. O se ke wa tlerola hakaka le wena a kolle hantle. O se ke wa fetoha tshobotsi e kaka o selo se fofang bosiu. Ipope mosadi. He, Lerato o na le bana ba babedi ka bontate ba fapaneng. He, Lerato o shapuwe ke bophelo. Ebe dikatana tse dulang di o kgothalletsa bokgopo le bohata di a tseba hore wena o na le bana ba bakae? Kapa ha re ba bale hoba o ba sitse ho ya batho e sa le dipeo. Se ke wa ntshwara. Ke tla o hlatswa molala o motala o ka re wa setanqana ka mpama nna. O motho ke eng wena? Wa hopola ho kile wa ba mosehlana? O na le mathata nnake? Bophelo bo bontsha malaka bena. Ana o wa bo tseba bohloko ba ho utlwa lefatshe le ho fetohela. Ere ha o hlaha ka ntle o utlwe ditshele le ditsheho. Hodima moo o fetohele ke motho e neng o mo nkile jwalo ka ngwaneno. O ne o ikentse motswalle wa ka. Athe o batla fela ho nyanya leleme o kgone o tsebe ho dia moya wa ka. A ko njwetse mona. Ha o qetela lefatshe le kaofela ka mefokolo ya ka. Ana o bile wa ba hlalosetsa hore ngwana wa ka wa ofela ke wa ntata wa mabeta. Hela manyeo. Ke eng eka o tla tloha wa kgekga tje? O ne o lebeletse ke thole ho fihlela neng? Ke kopa o mpolelle hore ke phoso se ka ho nahana se ka kelellong ya ka. Bana ba hao ke bolela dimpa tseo di ntshitseng ke tsamaya. Fela o ile wa ntahla ka morao hore o ko o jwetse maima a ka. O ntshile ka pelo e dutla madi ho sena mang kapa mang e nka mo tshepang. O mpitsitse mabitso ho na le hore o nkgolwe o satane. O sireletsang monna ya pelo e kgopo. O itseng ho wena ana le wena o tshepisitse lefu. Eng? O ro o tshepisitse lerato. Bathong ba leza o ntse o re nne wa ikutlwa tje. Ka nnete ke yona tsela ya hore ngwana a fumane lerato ho tswa ho ntata hae eo. Ke hlotswe ka nnete. Ha ke tsebe ke o bitse semaumau kapa tswetswe kapa lathalatha kapa ke maswabi. Ke maswabi hore ebe o maemong a jwalo. Ke maswabi ho ntsha makuntu a hao. Ke maswabi hoba o pelo e kgopo ka lebaka la monna ya kgotlagetseng ho satane ya ikotlang fuba ka yena. Nnete ke hore ke kgathetse. O wele ho lekane ha re sa le bana jwale. Tswa bophelong ba ka o ilo ipatlela ba hao. Tlohela ho hlola o nka hlola bosiu le motshehare ka tswetswe. Ke kopa ha o tloha mona o ilo itjheba seiponeng. Tshobotsi ya hao e fetohile ebile e mferola dibete. Ha o qeta moo o ilo hlapa
o nkga jwalo ka setopo.